Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hafız sadakati tamin. Kerem Selmez, Suna Karaca, Gizem İldirim, Atakaraliolo, Ayşe Tasayı, Berat, Caner Doğru, Ethem Katipolo, Leman Bal, Aydo Duaylesi, Şeşarayin Ciyege, Horis Sedakara, İbrahim Ege, Kemal Ertek, Eşmanur Çakir, Ceyhun Sever, Ferhat Dilan, Nazime Tirikolo, Zelihayl Deniz, İzelin Mirişelolo, İlay Davici, Zeynep İşen Sudeno, Doğru, Enes Kuş, Çidemer Güneş, Emer Akine Soy, Baran Demir, Emine Nur Uysal, Nesefi Gizdi, Merhum Hakan Salizak, Ali Berat Ertek, Cihangir Çakir, Anil Altintaş, Yusuf, kişilik mekram. Allahümme barik lahum fi amwalihim ve barik lahum fi amalihim ve rızkı lahum selamata la yanfa ve la karf dünya ve la akhira برحمتك يا راحمين